Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws, neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav los muaj me ntsis ib qho xov xwm coj los thaij rau peb sawv daws pom. Zoo li luag tej mas luag tsuas muab thaij duab coj los hais xov xwm xwb, tab sis hnub no kuv tus no ces kuv tsis yog thaij duab hais xov xwm. Kuv yuav thaij los mas qhov tseeb nej pom tiag tiag li no. Ntawm no yog kuv tuaj ua tub rog nyob rau Nyab Laj qaum teb, nyob rau lub teem Haj Zas. Kuv tau tuaj mus nrog lawv ua hauj lwm nyob rau sab nraum zoov, peb nyob ib lub lav, hais peb nyob ib lub tsev ua hauj lwm li no mas peb ua hauj lwm sab puv tsev los nag loj loj tas zog. Peb nej saib peb tus laus thawj na, peb tus yawg hlob ua hauj lwm mus qhov tawm tuaj txog ntawd. Ces tam sim no dej nyab peb tej chaw nyob chaw pw tas, chaw noj chaw haus tas lawm. Nej saib seb zaum no na, kuv pw thaj no na, tab sis kuv sawv ntej na. Saib na, tus yawg hlob no ces yuav nqa lub kib tshwm no coj mus rub dej. Tam no na, ob tug npawg no ces dej twb nyab yuav txog taub hau na, tshuav me me xwb na. Tshuav me me xwb tiag mas dej nyab txog taub hau ntag, tsis tau chaw pw. Los nag loj tshaj plaws, kuv tus no tsis hais xov xwm, tab sis kuv muab thaij qhov tseeb rau nej pom tiag tiag li ntawm no. Nej saib, peb tej khoom noj khoom haus liam tag lawm, tej cuab zeej cuab tam, ces tam sim no cov ces los nag nyab ces ntshe tej zaum liam tag siv tsis tau na, tej tus leem, tej dej tej fais tej, tam sim no tej txhuv noj los peb tau saum rooj lawm xwb. Tam sim no ces los nag loj tshaj plaws, tab tom los nag loj tshaj plaws, lub sij hawm no yog tsawg moo yom? Lub sij hawm no tsawg moo a? Dwb, lub sij hawm no tsawg moo lawm? 6 moos a? 6 moos 3 feeb na. Tam sim no peb tab tom yog lub sij hawm 6 moos 3 feeb, nyuam qhuav sawv, tsis paub tias los nag loj loj tab sis tsis xav txog tias dej nyab li no. Kuv sawv los ces dim dim zis ces mus tso zis sawv los ces dej nyab tag ntshe tsis tau khau rau thiab. Nyab loj tshaj plaws, tus tij laug no tus sawv ntej tag nrho. Zaum no mas xav hais tias kuv loj luaj no kuv tsis tau pom ib zaug dej nyab, tab sis zaum no kuv pom tiag tiag ntawm kuv lub qhov muag. Mas zaum no mas peb tsis muaj chaw nyob, kuv thaij rau nej pom. Nej xyuas tus muaj xov teem nyob dej, tsam ib ntsis ces peb ces los ab ntag ho. Nej xyuas, nej sawv daws cov phooj ywg nej paub tias tam sim no los nag loj no, xyov puas muaj koj xov teem nyob dej thiab, ib ntsis peb tsis tau, peb los ntshe nrog pas ntag. Kuv ntoo tau mom zoo, ntoo tau mom kuv mam coj nej thaij, coj nej mus saib saum zoov sab nraum zoov saib zoo li cas. Tus no yawg hlob, zaum no los nag loj li loj, lawv tsis xav mus nram zoov. Cái dây nào hả? Cái dây đấy, đấy, cái ống nước. Cái ống nước á? Đấy, cái ống nước bỏ đấy để tao buộc vào cái máy bơm. Đó. Tắt đi. Không tắt. Cứ về bây giờ nó ướt mè máy nữa. Đó, kuv yuav mus muab tus dej ntawd coj los, kav koj no kuv ntsuab rau nej pom no na. Los nag loj ces kuv tsis, lawv kom kuv tua kuv tsis tua. Dej nyab tag. Hais rau nej paub sawv daws, zaum no kuv tawm kiag sab nraum zoov los nag loj loj no kuv yeej thaij na. Kuv thaij qhov xov xwm muaj tiag tiag tsis dag nej li na. Sab no tej tshoj es peb tau taug ces tsa tas li no. Kuv coj nej mus xyuas peb thaj chaw ntxuav cev na. Thaj chaw da dej mas zam tam sim no los nag loj loj nyab tag nrho. Saib no, ua txiv ntub tas. Peb thaj chaw no thaj chaw da dej na. Kuj nyab tag li no thiab no. Tso rau nej pom ces yog li no. Thaum kuv tawm tuaj sab nraum zoov rau nej pom, los nag loj li loj, kuv mam ntub tas thiab. Kuv mam tig coj rau nej saib kuv yom. Tab tig tsis tau, kuv tsis muaj tus pas thaij, kuv thaij kuv qhov tes tuav thiab co co los nej txhob xav li cas na. Kuv hnub kuv za kuas kuv los tsev ces kuv mam li thaij cov tsis co thiab, thaij cov movie zoo rau nej saib. Es nej pom kuv zaj xov xwm no nej pab txhawb nqa thiab na. Ntawm no yog xov xwm tiag tiag tsis dag, los nag tsis los nag loj na. Tsis yog muab duab coj los tso hais xov xwm li luag tej na. Kuv tus no thaij qhov tseeb tseeb meej pom meej meej ntawm qhov muag. Ua, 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 yuav poob thiab. Tam no mas ntshe kuv yuav pub nej saib li no lawm xwb. Los nag loj loj ces kuv ntub tas thiab os. No xwb na. Bye bye, lwm zaug peb mam sib ntsib dua na, peb ua tsev, peb ua tsev pem cov tsev loj loj pem na. Rov qab los txog tsev, peb yog loj, kho lub maiv no tiag pub dej mus xwb. Dej nyab siab tag npaum no. Peb ces sib ntsib li no xwb, mam sib ntsib cov phooj ywg. Hais li no xwb na, peb tsis sib ntsib los los nag loj loj, peb kho kho siab thiab tu siab tas os. Chaw nyob ces tsis muaj chaw nyob tas, dej nyab chaw pw tas li no, yuav txog taub hau twg ntawm no. Hais li no xwb.